Ирон, дыгурон, уыимӕ оперӕ ӕмӕ балеты театрты минӕвӕртты баиу кодта трагеди «Медея». Грекъаг мифологийы бындурыл ӕвӕрд спектакль адӕмы размӕ рахастой дыгурон театры дыууын фӕндзӕм азы юбилеймӕ. Спектакль федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр. Грекъаг сахарӕлдариуӕг кӕнынӕн Ясоны хъӕуы сгуыхтдзинад равдисын, баххуыс ын кодта паддзахы чызг Медея. Гадзрахат ӕмӕ фӕлывдӕй рацыд йӕ фыдыл, нывондӕн ӕрхаста йе фсымӕры. Фӕлӕ ӕппынфӕстаг уарзондзинады сӕраппонд цы нывонд ӕрхаста, уый расайдта уӕззау ӕмӕ ӕбуалгъ фӕстиуджытӕм. Самал кодтон, цы йӕ хъуыд, уый. Мӕ фыды сусӕгдзинӕдтӕй раргом кодтон, ме фсымӕртӕ маргӕ кодтон, стӕй рухсӕн лӕгмар ӕмӕ нӕ хӕдзарӕй ӕмдзу кодтон йӕ балцыты. Оперӕ ӕмӕ балеты театры бӕстыхай грекъаг мифологийы хъайтартӕ сдзырдтой иронау. Актертӕ бацархайдтой сӕ сурӕттӕ ӕххӕст ӕмӕ мидисджынӕй равдисыныл. Мах баархайӕн роль, роль уӕззау роли. Уой туххӕн ӕма ӕвӕдзи ка кастӕй, етӕ зонунцӕ, Медӕ ӕхуӕдӕг ечи тематикӕ хъӕбӕр уӕззау ӕй. Ма нӕ бон цӕйбӕрцӕ нин бантӕстӕй, ӕвӕдзи аци бон нӕмӕ ка бакастӕй, етӕ тӕрхонгӕнӕг уодзӕнцӕ. Сценӕйы астӕу цардӕвдисӕг хур, хуры иннӕ фарс та сау, ӕндӕр дуне, мӕлӕт, хин ӕмӕ кӕлӕн. Спектаклӕвӕрӕг Галауты Анатолийы бӕстонӕй бацыд декорацитӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, трагеди хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Не хсӕнады тыхджындзинадыл куы дзурӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ацы спектакль дӕр ёй тыххӕй ӕвӕрд у. Цӕмӕ ӕртӕры адӕймаг адӕймаджы куы нӕ мбара, уӕд цӕмӕ цӕуы цард? Афтӕ хӕлӕттаг бӕстастӕу сӕвӕрдтам хуры нысан чи кӕны, уый, стӕй йӕ зыгъуыммӕ фарс та мӕлӕт цы равзардзӕн адӕймаг, цы йӕ ахондзӕн йӕ фӕдыл, цы йӕ асайдзӕн йӕ фӕдыл адӕймаджы, уый ахсджиаг фарста у. Спектакль ӕртӕ азы дӕргъы не нтыст адӕмы размӕ рахӕссын, фӕлӕ ныр Дыгурон театры дыууын фондз азы равзӕрды бонмӕ ӕрбамбырд кодта ирон, дыгурон, уыимӕ оперӕ ӕмӕ балеты театры актерты. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй театрдзаутӕн тагъд рӕстӕджы ногӕй сӕ бон суыдзӕн спектаклӕн аргъ скӕнын. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.